Kas me liigume rohepöördega liiga kiiresti? Olen viimased 1,5 aastat aidanud Eestis rohepööret koordineerida ja selle küsimusega pöördutakse minu poole üsna tihti. Lühike vastus on ei. Kui te tahate aga rohkem teada, peame kõigepealt ära vastama küsimuse, mida minult sellel tööl kõige rohkem küsitud on. Mis asi on rohepööre? Meie maailm toimib mingite väärtuste, põhimõtete, aluseelduste, seaduste ja süsteemide põhjal. Kõik need on olnud pidevas muutuses ja toonud meid sellesse olukorda, kus me täna oleme. Olukorda, milles me näeme, et meil ei ole võimalik väga pikalt jätkata. Selles, et kliima muutub inimeste poolt atmosfääri paisatud kasvuhoonegaaside tõttu, ei ole enam mitte mingit kahtlust. Kliimamuutus toimub hirmu äratava kiirusega. Kui vaatame näiteks Eesti iga aasta keskmist temperatuuri alates 1850. aastast ja võrdleme seda eelmise sajandi lõpu keskmisega, näeme, kuidas viimase 20 aastaga on meil märksa soojemaks läinud. Ilmselt olete seda kliimatriipude joonist ka varem näinud. Mida sinisem on triip, seda madalam on selle aasta temperatuur võrreldes keskmisega. Mida punasem, seda kõrgem ja nagu näha, siniseid triipe jääb aina vähemaks. See pole selline meeldiv muutus, et Eestis läheb kliima soojemaks ja mõnusamaks. See tähendab rohkem äärmuslikku kliimat, enam põudasid, üleujutusi, torme ja kuumalaineid. See tähendab ka rohkem haiguseid ja kahjureid, millega meie ökosüsteemid pole harjunud toime tulema. Aastaks 2050 võib Eestis suvel olla üle 30-kraadise temperatuuriga päevi tihedamini kui sooviks. Pariisis ennustatakse üle 40-kraadise temperatuure ja maailmas tekivad terved piirkonnad, kus inimestel pole periooditi enam võimalik elada. Suures ohus on lisaks inimesele ka teised liigid. Maailma Looduse Fond avaldas 2022. aastal raporti, kus analüüsiti looduslike populatsioonide muutust alates 1970. aastast ja selle tulemused olid jahmatavad. Keskmine populatsiooni suurus on 50 aastaga vähenenud 69%, see on 2/3. Me kaotame enda ümber meeletult rikkust, kuna koormame keskkonda liiga palju ja meie maailm muutub üha hallimaks. See ei ole lihtsalt abstraktne probleem. Väga suur osa meie majandusest, näiteks puidutööstus, põllumajandus ja ravimite tööstus, kõik põhineb sellel, et ka loodus toimiks hästi. Tsiteerin siinkohal kuningas Charles III, kes aastal 2009 sõnastas selle probleemi nii. Meil ei saa olla kapitalismi ilma looduskapitalita. Me ei suuda hoida töös meie kui inimeste majandust, looduse majandust hoidmata. Rohepöörde eesmärk on muuta seda, kuidas me siin planeedil toimetame. Nii et meil oleks siin endiselt hea elada, kuid me tagaksime sealjuures ka hea elu loodusele ja meie tulevastele põlvedele. Nii lihtne see tegelikult ongi. See on sisuliselt üks suur muutuste juhtimise projekt. Vaatame, mida me teeme praegu valesti, lähtudes sellest, mida teame keskkonna ja kliimaprobleemidest ja teeme neid asju paremini. Teame samas kõik, et suuri muutuseid ei ole lihtne teha, eriti kiiresti. Kas rohepöördega on tõesti juba liiale mindud, liiga tormakaks? Suurte ühiskondlike üleminekute osas on palju õppida ajaloost. Väikese all pole tegelikult mitte midagi uut ja tihti on hirmud, mured ning diskussioonid ühiskonnas sarnased, isegi kui teemad on erinevad. Seetõttu vaatan ise tihti Eesti 90ndate poole, aega, mil me väljusime Nõukogude Liidu majandusest, taas lõime enda riigi ja tegime suure arenguhüppe. Leidsin hiljuti Sten Tamkivi YouTube'i kanalist 1996. aasta saate Otseliin, kus lahati tiigrihüpet ja mind valdas meeletu äratundmisrõõm. Täna teame, kui oluline see muutus Eesti jaoks oli. Siis oli aga palju juttu sellest, kuidas selline muutus on liiga kiire, liiga kallis ja üldse mitte eelistatud. Minister ütleb mu kõrval kohe rahustanud, Aavekene, rahune, me teeme, võtame vastu seaduse ja muudame, lükkame seda. Aga mina tean oma kogemust, mis tähendab uue seaduse vastu võtma. Vaata, võtke ennem see seadus vastu, näidake mulle. Aga kallid inimesed, kuhu ma panen 200? Härra minister, minu kõrval öelge palun, kas te annate minu koolile raha juurde nende ülepidamise jaoks? See on küll üks hea küsimus ja ma juba mõtlesin, et kui kiiresti me oleme hüpanud, et meil on juba probleeme nende arvutite ärapaigutamisega. Ja sarnaselt rohepöördele ei sobinud ka nimi päris hästi. Vahest polekski oluline vaielda selle üle, kas see nimetus nüüd just kõige õnnestunum on. Ka mina kuulun nende hulka, kes oleksid veidi niisuguse malbema lähenemise poolt olnud, aga täna on see sõna ellu läinud ja eksisteerib meist kuidagi sõltumatult. Kõige tähtsam asi, mis mulle selles videos aga silma jäi, oli üks lause, mida ütles Lennart Meri. Mis mind natukene üllatab on mitte selle liikumise kiirus, vaid see, et meil on inimesi, kellele selle liikumise kiirus ei meeldi. Ja
kes tahaksid üldse kahtluse alla seada niisuguse liikumise vajaduse. Me oleme siin juba olnud, me oleme sarnaseid muutusi juba teinud, kiiresti õigesti teinud ning sellest väga palju võitnud. Kas rohepöördega läheb samamoodi? Äkki on meil täna palju rohkem kaotada kui siis ja tormamine pole enam õigustatud? Väga tihti kritiseeritakse viimastel aastatel tugevdatud kliimapoliitikat, et mindud on liiga karmiks. Tehakse liiga ettevõtete konkurentsivõimele ja sellest kõigest on rohkem kahju kui kasu. Hollandi keskkonnapoliitika analüüsibüroo avaldas sel aastal uuringu, kuidas on süsinikule hinna panemine mõjutanud viimasel 20 aastal umbes 3 miljonit firmat 32 riigis ja leidis, et negatiivsed mõjud keskmisele tööstusettevõttele on olnud pigem väikesed. Tõsi, väiksemad ettevõtted ja suure süsinikulekke ohuga sektorid on enim haavatavad, kuid hästi läbimõeldud poliitikad aitavad ka seda riski maandada. Tugevat kliimapoliitikat on kritiseeritud ka sellepärast, et see ohustab töökohti. Üks suurimaid rahvusvahelisi konsultatsiooniettevõtteid Deloitte avaldas eelmisel aastal uuringu, mis ka selle argumendi kahtluse alla seab. Nende hinnangul on täna maailmas 800 miljonit töökohta, mis on ohus nii sellepärast, et kliima muutub, kui ka sellepärast, et oleme sellele muutusele ebaadekvaatselt reageerinud. Kui me suudame aga kiiresti ja tõhusalt oma majanduses fossiilsetest kütustest väljuda, võime aastaks 2050 mitte kaotada 800 miljonit töökohta, vaid luua juurde enam kui 300 miljonit töökohta. Samamoodi on nende hinnangul majanduse üldise seisuga. Kui me laseme jätkuda kontrollimatul kliimamuutusel, võime kaotada maailma majandusest järgmisel 50 aastal $178 triljonit. Kui aga mõtleme ülemineku hästi läbi ja teeme seda kiirelt ning efektiivselt, võime majandust hoopis $43 triljoni võrra kasvatada. On veel üks põhjus, miks rohepöördega venitamine ja selle võimatusele rõhumine on meie ühiskonnale ja majandusele kahjulik. Me ei suuda sedasi noori inspireerida. 2022. aastal tuli ühe Euroopa suurima põllumajandusülikooli Agroparistek lõpuaktusel lavale hulk lõpetajaid ja rääkis järgmist. Nous ne nous considérons pas comme les talents d'une planète soutenable. Nous ne voyons pas les ravages écologiques et sociaux comme des enjeux ou des défis auxquels nous devrions trouver des solutions en tant qu'ingénieurs. Nous ne croyons pas que nous avons besoin de toutes les agricultures. Nous voyons plutôt que l'agro-industrie mène une guerre aux vivants et à la paysannerie partout sur Terre. Nous ne voyons pas les sciences et techniques comme neutres et apolitiques. Nous pensons que l'innovation technologique ou les start-up ne sauveront rien d'autre que le capitalisme. Nous ne croyons ni au développement durable, ni à la croissance verte, ni à la transition écologique, une expression qui sous-entend que la société pourra devenir soutenable sans qu'on se débarrasse de l'ordre social dominant. Kui me räägime noortele, et muutumine on liiga raske, et me ei soovi seda muutust või meile niisama kärbseid pähe rohepesuga, ei tule nad enam meie juurde. Ettevõtted, mis ei näe ennast selles muutuses, kaotavad majanduslikult, kuna turg liigub nende eest ära ja kaotavad ka oma töötajad. Noored teavad, et nende tulevik on ohus ja need ei taha ise seda ohtu suurendada. Nad tahavad endale tulevikku, mille nimel pingutada. Seega, ehk on aeg see rohepöördega kiirustamise diskussioon sahtlisse ära panna. Seda tuleb teha ja nii kiiresti kui vähegi võimalik. Küsime parem, kuidas luua õiged tingimused keskkonnasõbraliku majanduse ühiskonna toimimiseks ning poliitikad, mis kaitsevad kõige haavatavamaid ühiskonnaliikmeid eesseisvate muutuste eest, sest need muutused tulevad niikuinii.